ketal hapang khajakmani ulo birman bialo kalai tongnai tiprasa rokno jubanani bagai sakthari samungkhai tongo tipramo thani adongrok salabo hano borjunnagar wakhinagorni MDC Runel Deborma Kishon Kamini Khoroksa Takhuk Songkolo Debormani Birman Biali Koktoma Mane Khayok Jagai Dora Dora Jubanani Thanga Te Baithani Rang Sobaye Tong Thainok Tangai Chubakha Tai MDC ni Ajuk Thayo Ajukya Shikangbo Bini MDC ni Ajuk Thayo Ajukya Shikangbo Bini Birmano Logi Ruoi Je Mansak Chubaka Niboshaka MDC Runel Deborma Sal Phagi no Nogo Lelana Jara Kure Lukurokni Jingjani Koktoma Mankhino Chubanani Bagai Yak Hologai Nokni Ongkhori Thango MDC Runel Deborma Bisio Ketal Hapang Khajakmani Ulo Lukurokni Bagai Chongjak Adongrokni Samung Khlaimano Nugui Tabule Birmani Yakni Kaksinai Jingjal Subaijak Sinai Hne Khatunglai Joto Tiprasa Bosoni Lukurokno Jesus sawahai hanai hamyani ago sunai ro gai to ni hawa boro habanta mangala Jesus sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni saka borok ne man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino ruma tongkhe kai tor bonono Jesus sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jesus sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni soka Sini sini aku Songkolo Debormani nogo nog tangai sungfungni sini sin je tipramothani je bujjong nogor wakhinogorni leaders rok chubasu khailei o bini nog kaisa naithothok kai tangirulake sungfungni simi jottono fungni simi kosto khai sarik jora
dui chala nok bin nok kaham kai tangi reka bini thanai rogo bo sori osusto tomoni onek samur kaham kai tangmai abo bini osusto ni bo buskang sala sing bahike sajjo khaiman biti burai ruoi kaham ke treatment kaham khairui sajjo khainai tau apato bini nok tangi reka kha te buskang bo mungkin sajjo khaithangmai election sikang bo khaike bono sajjo buskang salo te sajjo khaithana omo kisong kami বজনা ওয়াখিনগর Bujongna Wakinogor mom block ngkai Mandai klayo assembly Mandai kintu ADC constituency ngkai Bujongnagar Wakinogor sini lukurung bagi ikom dikin chuba su khaito nijeni ja mansak je mantui nijeni rangbai te dolni je chuba mungbai je mansike khaitong laysung te sini buskangni main demand to sini greater tribal land ni bagi bo sini je team sini je leader borok jotto sung buskang salo kaham ke thancha kai tongui jotto amchani lukurok bai baksa kai sino thanchan choba bai sini je buskang greater tribal land choba bo sung khai thanai সরকার bo je scheme rok tongo amon bisingti implementation hangkai onek kaham jebon no khub rogo sokpayo সরকারনি bisingti যদি সরকার টাইম মতে বা যে স্কিম রি মতে যত যে করিলু করুন হেল্প খাইকে তিনি চিন্তা খুব সংকল্প বিয়ালক জানা নাংলা খাম খাইকে ন লগে লগে যে লোকাল লিডার্স হনজাংনাই যেমন নুখা সিনি তীব্রমতন লিডার্স বরক চুবাসু খাইকে ও নক পাংথানি বনি কলম তৈ খিকলাই তিনি নক ফুংনি সিমি কলম তৈ খিকলাই সারিক জরা নক নুখানা তাও নক টাঙরে খাবনা খাইকে ন যত আমচাইনি লিডার রং নাংকয় যে gurui unti bongni area rongni kaham kai bongno thancha ke phunugui norong nije jesak chuwe manchak chubadi